Mary Jane Colliantes Vlog. So for today's video guys, magmumukbang tayo guys, may lunch. Ayan guys, salmon stick with tuyo, konting rice, tapos na ako'y mangga, fresh na hinog siya sa punuan. Yan guys, oh. Fresh ko kay guys, oh. Nahulog guys sa hangin. Kaya mukbang na guys. Og natay tortang talong. So mga on na ta guys. Thank you Lord for this food. So lami jud kaayo magkinamot. Ayaw ko magkutsara. So may bulad. Ang bulad guys ay suka. Sarap.